Pak De, langsung saja istirahat. Perjalanan semalaman ini pasti sangat melelahkan. Tangan Mas. Mas. Siapa mereka itu, Bu? Aku nih tentara. Tapi malah ngerampok. Bikin susah orang kecil seperti saya, Pak. Ini saya bayarkan apa yang mereka makan. Yuk, terima. Matur nuwun sangat, Pak. Sepertinya Kediri sudah tidak aman lagi. Bu sebaiknya segera mengungsi dari sini. Yuk. Iya, Pak. Matur nuwun, Pak, nggih. Pak, tunggu, Pak. Sudah mau tutup, Pak. Nggak usah takut. Saya mau beli sabun, baju atau poso belum ada? Ada, tapi Bapak tunggu dulu di sini, saya ambilkan di belakang. Saya takut tentara-tentara itu datang lagi. Loh, enggak, tentara kok nggak abang-abang ya? Ini barangnya, semua Rp25. Rp25? Iya, terima kasih. Siapa mereka itu, Pak? Mereka itu tentara komunis, dan saya dengar punya presiden sendiri, tapi saya nggak tahu. Sepertinya Kediri sudah tidak aman lagi, Pak. Bapak sebaiknya segera mengungsi dari sini. Maaf, Bapak ini siapa? Dari tentara mana? Saya tentara Republik. Oh, tentara Republik. Terima kasih. Permisi, Pak. Iya, selamat jalan. Kamsani, sebaiknya kamu telusuri di mana markas tentara komunis itu berada. Cepat deh. Maaf, Pak. Nanti tak minum, Mas. Iki, Mas. Kembali kemerdekaan itu tanpa kompromi, tanpa diplomasi yang bertele-tele, supaya bangsa kita ini tidak dianggap rendah oleh bangsa penjajah itu. Inilah saatnya kita semua harus melahirkan pemimpin baru untuk memimpin bangsa ini. Testamen politik Soekarno adalah mandat yang sah untuk menjadi landasan yang kuat bagi saya memimpin republik ini. Bagaimana, Noli? Keadaan Kediri semakin genting, Jenderal. Saya melihat banyak tentara komunis di sana. Setelah musuh ditumpas, mungkin saja sisa pasukannya lari ke arah Kediri. Selain sisa pasukan musuh, sebenarnya penggalangan kekuatan kiri paling besar di Kediri dari Tan Malaka. Dia sangat lihai meraih simpati rakyat, bahkan sampai tentara sekelas Sabarudin sekalipun. Jenderal, saya harap segera bersiap-siap. Kita harus segera melanjutkan perjalanan. Baik. Laksanakan. Siap, laksanakan.
Pasukan, kita harus segera melanjutkan perjalanan malam ini. Mau dipersiapkan. Mana? Momenteel spoort kolonel Sieraad Soedermannen. Jouw peloton valt Kediri aan vanuit de lucht. Akkoord gedaan. Lapor, Kapten. Kediri sudah dilululantakkan oleh pesawat-pesawat Belanda. Kamu beritahu Jenderal. Siap. Lapor, Jenderal. Kediri sudah dilululantakkan oleh bom pesawat-pesawat Belanda. Kapten. Ada kabar. Panglima besar bersama kalian sekarang. Ya tidak mungkin. Masa ada panglima besar ke sini? Kalaupun ada, sudah pasti Belanda akan menyerang kita ke sini. Itu hanya isapan jempol saja. Buktinya Belanda serang Kediri. Iwen, ikut siapa sing langganing kono? Hanya orang sakit.